Тутарстанӑн тӗп хулинче кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртекен тутар фанфарӗсем фестивале пӗтӗм халӑхсен тесе йышӑннӑ. Кунта вырӑс, тутар оркестрсемсӗр пуҫне Казахстан, Турци пултарулӑх ушкӑнӗсем те килсе ҫитнӗ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Гусар тумӗсем тӑхӑннӑ чӑвашсем асӑннӑ фестивале ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Петров дирижер ертсе пыракан коллективра пултаруллӑ та професси тӗлӗшӗнчен тарӑн пӗлӳ илнӗ музыкантсем ҫеҫ. Уява уҫма та вӗсенех шанса пачӗҫ. Параппанҫӑсем вара пӗринчен тепри илемлӗрех. Хусана вӗсем Чулхуларан килнӗ. Илӗртӳллӗ хӗр пӗрчисен кӗввине итлесе тӑранма ҫук. Туристсем кӑмӑллакан Баун урамӗ 3 ҫухрӑм ытла тӑсӑлать. Шӑпах ҫак ҫула такӑрлатса 18 пултарулӑх ушкӑнӗ Хусан ҫыннисемпе ун хӑнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Питӗ хаваслӑ уяв. Паян ирех тӑрса ачасене вӑратса ҫак уява курма килтӗмӗр. Ҫакӑн пек фестивальсем халӑха хавхалантараҫҫӗ, туристсене те илӗртеҫҫӗ. Стамбулти Мехтер оркестр 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян вӗсем ҫитсе курман кӗтес те юлман пулӗ. Сӑмах май, чи пӗрремӗш вӗрсе калакан инструментсен оркестрӗ хӑй вӑхӑтӗнче шӑпах Турцире калӑпланнӑ. Японнара düzenleyenlere Ку питӗ вӑйлӑ фестиваль. Пӗрремӗш хут эпир Хусанта 2013 ҫулта пултӑмӑр. Паллах, шанатпӑр, Мехтер ушкӑн та ҫак фестивале илемлетрӗ тесе. Тӗп уяв вара Хусанти Кремль лаптӑкӗнче пулса иртрӗ. Шупашкарти вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗн репертуарӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Фестивальте вӗсем тӗрлӗ ҫӗршыв маршӗсене, эстрада юррисене, джаз композицийӗсене кӗрлеттерчӗҫ. Я любительница джаза. Эпӗ ҫав тери джаз композицийӗсене кӑмӑллатӑп. Мана ҫав тери тӗлӗнсе каймалла Шупашкарти оркестр килӗшрӗ. Эпӗ ҫак самантра хама ҫамрӑкрах туйрӑм. Вӗсем чӑн-чӑн ӑстасем пулни каламасӑрах паллӑ. Музыкӑна юратакансен уявӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗтӗмпе Хусан фанфарӗсем фестивальте 40 пин ытла ҫын пулса курчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавилян.